Amuyo, ado digiti churches idatan kakabsat, nga deti kunak nga relational. They enjoy being relational. Oo. Ket haanan kakabsat nga deti kunatay nga aktiban iti panangaramid iti trabaho iti Apo. They are just relational. Relational churches only enjoy and focus on fellowship. Ila tasapsapulan da, fellowship, pangpangan, kapkape, panagtutungtong, panagbabanding, ken programa. While these things are important, kasapulan mo't kadigiti nga banbanag, at masapul tayo nga ro ti agpipin na pigsa, mang-build iti unity ken collaboration, ngamhan nga iso kakabsat iti makaumanay. Han nga isot pagpatinggaan. Fellowshipping is not the end. It is just a means to an end. Gaputa ti talaga nga goal ti ministry tayo, no apay nga kastoy, hanlaan nga DJ, relational nga agpe-fellowship tayo, but we are a missional church. Wen, DJ nga duwa nga balikas. Relational ken missional. So, ado digiti churches nga relational, but they are no longer missional. That God has not called us to just stay in our comfort zone, di ba? Oo, hantay kayat ngamin, dete ag-step out, kadayjay, pag-enjoyan tayon kakabsat. But, God has not called us to just stay in our comfort zone or enjoy each other's company. Hanlang nga dijay ti kayat ti Apo, and just keep the gospel to ourselves. Maawatan nyo kakabsat. When? Iso nga, we must be a missional church. Kaya't nangasawan, hantay liplipatan, nga iti goal tayo, kat dayjay mission tayo. Ano deti nga mission? Deti di makuna nga evangelism. The heartbeat of God is soul winning. When ti heartbeat iti Diyos tayo, ti kayat na nga mapasamak, kan mangyari, kat iso ti soul winning. Kaya't na nga sa undeta, nga ado nga kararwa, ti maisalakan, ti kada kararwa nga maisalakan, kan kada biyag nga mabalbaliwan kakabsat, iso deta ti purpose, no apay nga ni Apo Jesus, kat imay tapno matay. Amen kakabsat? Oo. So, kanyak personally, the more nga agpipritsak kadagiti na duma-duma, kasla kadagiti eskwela, LGU, kadagiti companies, kanda dumapay kakabsat, nga pagpipritsak na duma-duma nga tattao, kat makitak ti receptivity dagiti tattao. Makitak ti pasnag dangag-dingag. Makitak nga talaga nga gumaw-gawawa dati sa uti Apo. Nang nangruna DJ ebanghelyo ti panakaisalakan. Isu nga, the more of obra detoy, kasla mariknak DJ nga heartbeat ni Apo Diyos kakabsat. Kat permi nga agbalin nga, ti kunakon nga passion, kanyak, kat ti prayer ko, hanla ko mga siyak ti makarik na deto nga pastor. No day kat datay amin nga members. Ambok nga hananalaka nga i-present ka da kayo kakabsat. Nga magkarkararagat, nga sapay kumangan nga nukasano, ti panang touch ti Apo ti pusok, nga kas pastoryo, kadagiti karkararwa nga makasapol ti ebanghelyo, both iti lugar tayo, kan iti balasiw iti taaw, kasta kumamot nga iparik na ti Apo kada kayo kakabsat. Kat no bilang hanyuman marik na, alakat sapay kumata, marik na yun tumadlaang. Di ba kakabsat? Oo. Kat nagado, nga talaga kakabsat, ay taumam iti agapit, no harvest ko mat pagsasaritaan, kat ti kaaduna kat kasla apit, nga mo magabgabunan, basit iti agapit. Kasla ti arig na kat dete permi nga pangan ti ikan, kurang ti aguyod ti daklis, ti kaado ti ikan, ti dagsen na kakabsat, ti panagguyod, basit iti aguyod, masapol ti katulungan, nga makipagguyod pa'y. So nga ipagpakitak kada kayo, dagiti pictures tayo, ti prayer ko kat tatsen na kay kumati Apo.
Kakabsat, han kay ngagbalin nga dete, I don't care, awang pakialam ko, may sarili akong problema, may sarili akong pangangailangan, kailangan ko rin ng encouragement sa aking sarili, ganyan-ganyan. Kat nakita kakabsat nga, dapat dayjay kumat makita tayo. Kasi amuyo, nakita nga ni isugayam ti focus tayo dayjay, awan to time tayo ngagpanunot, dagitay self-pity tayo, dagitay parikot tayo nga problema tayo, hantay to makitkita, dagijayan kakabsat. Di apon to't makakita, dagijay, kat isut mang tulong kada tayo. No ti kitaan tayo laeng, kat daytoy trabaho na. Daytoy kayat na nga ipapaaramid kada tayo nga anak na, insalakan na, kankas church na kakabsat. Ayan. So nga, ipagpakita kada kayo, pictures here and there, dagiti papapanag, kat makita yu kat kunayo apo nagsaya aten, maalak kumalang DJ puso ni Pastor. Kasano nga nga makatulong at kuana. Ayan. Anya nga tat mabaling ko nga aramiden, tapnon makatulong at maipaay kumatibiyag ko, kadeti church tayo. Kadeti ubra tayo nga panagplanti church, ha? Kat, may ibaet ko manan, idi Lunes, nag-resume kakabsat, dete Bible study tayo ijay MMSU, jay teachers, o ipakita yung tanan, makita yung kakabsat nasurok nga sa nga gasot, 80 plus na estudyante nga naiyasher, kat 20 plus mo't kakabsat, alos 20, dagiti members tayo nga young people. Kat madagsanan man tirik na ako, no mapanunot ko, dagiti members tayo nga young people, nga isuda kumapay ti tumulong nga makikadwang di daman la makita, kakabsat, nagdagsan na panunod, day jay, kakabsat ng, anyway, agyaman nagtiapo ta, dadigiti yung people tayo nga naanap, kan naregta, kan talaga nga, you know, they love God, kung nakmanlanganan. At dati grace ti apo nga gan andar, kadagiti puspuso, dagat praise God. Nag-preach ni Pastor Bear in my behalf, kat I'm excited, nga di sumaron nung nga Bible study, siyak tumot kakabsat, ti ag-preach ta, kaya't kumuta mamit di gito. Ya, kita nyo kakabsat. Ayan, di kaado di giti opportunities tayo. Agresyum tumot di Bible study tayon ijayan ta. Kwa, inta, naganan, inta dorm iti engineering. Agasam, kat jaklay pagpagarup kakabsat, madaydayaw iti apo, adamay sa nga imasidig kanyak, iti nalpas di Bible study tayo di Sanchez Mira Cagayan. Kunana kanya ket pastor, kunana. May saak kadagiti agat atendar. Pakita man ta picture na. May saak kadagiti agat atendar, kunana. Idi agbay Bible study kayo, pastor, ijay dorm ti engineering. Ket praise God ta naggraduaran kakabsat ti agricultural engineering. Nakapasapay ti board exam, mangisursuron JCSU. 1 year nan. Apo kung nakdim lang ang mga talaga aya. Ngano iburay mo ti sa uti apo, addan to bungaan na. So nga, tatakakabsat, sublyak day sa ludsod nga, sa ludsod, dapat nga kas miyembro. Kasi siya, sa bale, di sa ludsod yung kas miyembro nga, anang nga tamot ti maitulong ko. Kastuyak latang kat bilinesan nakti apo, buy-buyaak latang arod ni pastoran, buy-buyaak latang dagiti pastors tayo, dagiti preachers tayo, kas miyembro, anang nga tamot iti parte, kasanuak nga ta nga makatulong. So, dayjay man ti sa ludsod, nga dapat damagan tayo ti sarili tayo. Nga isumot ti inak ikan ti sungbat itang mensahe. Ang kuman nga mailipas man ng deti, kapsat na mahiligak iti bitihin nga mensahe, kakapsat, nga at least man lang, digito'y maibagak itang arabi kat rugyan yu kumamot nga aramiden, kan i-practice kakapsat. Aya, kat ma-imagine nyo, more people who will do dito instruction nga ibagak kada kayo, more power tayo, more iti ma-accomplish tayo by the grace of God. Amen? Kay kayat yung arod nga ti umad-adukat dagita holdaper kaysa believer. Kay kayat yung arod nga adut populasyon di impyerno kaysa ijay langit. Diba? Iso nga, kunate kumakat, nagpintas dito yung aramida ni pastor. He is in a good direction. He is on track. Mayat ti mindset na, mayat ti perspective na. Sinorte kayat mga suportaan na nga pastor, dito yung pastor nga awan obraan na para iti karkararwa ti tao. Kakabsat,
wano tay pastor nga, da iti agenda na nga ti agenda na nga di trabaho iti Apo in winning souls for Christ. Amen. Now, as HBBC, dagiti man kakabsat, ti idasar ko kada kayo, manipod iti Biblia ta, iti agis study kitakman dagiti churches, kan believers, nga nagmayat ti puso, da nga timulong kan Apostol Pablo kunakman kakabsat. Kat mo na nga nakita, nga masapol nga aramidan tayo nga members, nga parte tayo, kadeti church planting kakabsat is, number 1, pray. Agkararag tayo. Pray like lives depend on it. Because it does. Agkararag tayo, nga ti pigsa kan kina intense di pa nagpray tayo, patsyan tayo kakabsat, nga nuhan ti agkararag awan iti mapasamak ka digiti nga tao. Meaning, agkararag tayo nga mamati tayo, nga nakasalalay ka DJ prayer tayo kakabsat, iti pa naka-rescue dagitoy nga karkararwa. Amen? Believe that your prayer will move God ket isut agmove ti puso dagitoy nga tattao. Nakitak diti Biblia nga in the early church, deti kararag isut spiritual fuel ti panangilons da dagiti ministries kakabsat. Kayat na nga sawen, dagiti ilolons da nga ministries iti kasla ng fuel tapnon tumayab kan tumaray kakabsat ket kararag. For example, ijay Pentecost, jay libro ti Acts. Ket alakat ta ikwak deti kada kayo, amok nga muyumot kid din ngam tapno lang maiset ko deti context ti ibagbaga. No makitam ti Acts chapter 2, akat 3,000 souls ko na tinaisalakan, ken nabautisaran, imawat iti sao 3,000. Tapos digito'y nabautisaran agasam deta kakabsan. Deta 3,000 ket kala 10% ti populasyon tay tabakaran. Kasi ti population tay dita agad mga 35,000 to 40,000. So no 3,000 ko nam, 10% of the whole bakaran. When no makitam dete panagpiesta no kat bakarangan nagadu nga tao dita sentro, adupay kakabsat kas jay ti karup-rup na. When imawat amin digijay, nabaptize amin. Agasam no, makitam kumatabakara, nagado nga tao, imbes nga jay piesta, iti inayan, dagat jay gayam church, jay gayam panagdingag. Imagine mo, kasano nga ma-produce mo ti kasta nga epekto? Diba? Kat ti napasamag kakabsat, nagpagbalin da di jay nga epekto, kasi sakbay dayjay, digiti disipulo, nagkarkararag da ngamin. Kunana diti Acts chapter 1, kakabsat, iti verse number 14. No irugik ti 13 kunana, when they were come in, they went up into an upper room where abode both Peter and James and John, and Andrew, Philip and Thomas, Bartholomew and Matthew, James the son of Alphaeus, and Simon. Aduda kakabsat, 120 kunana nga rod. Kunana tan, dito verse 15, and in those, verse 14, this all continued with one accord in prayer. So, haanlaan nga DJ pa nagkakadwada ket for the sake of relational. Nga, let's enjoy ourselves together, let us be encouraged with one another. Diba? Kas diti kay kayat tayo ka, di ngamin, sapsapulan tayo. Ngayon, haanlaan nga DJ kasi ada objective na, DJ pa nagtitipon da. Kunana, this all continued with one accord in prayer and supplication with the women, and Mary the mother of Jesus, and with his brethren. And in those days, Peter stood up in the midst of the disciples and said, the number of names together were about 120. So, deti nga pa nagtitipon da kakabsat, ket pa nagkararag. Han nga pa nagkakapelang, han nga pa nagpapangan, panagkakatawa, panang-enjoy iti each other's company amakuna, uno deti panagbabanding, no diket panagkararag, ta umay iti Pentecost, ket bumabati Holy Spirit. So, datayumat nga church kakabsat,
Kaya't kung i-level up tayo, DJ mindset tayo nga, we should not only be after relational fellowship, we should be missional in our mindset, kakabsat. So nagkararagda, taagsagana da, as a result, the power of God came to them through the Holy Spirit of God. Nag-preach ni Pedro, kat 3,000 tirup-rup ti tao. Imagine mo de, kakabsat, perme, na-save ka na bautisaran. Okay? Now, another instance nga makita ti Biblia, kat dito'y Acts, kakabsat, iti nga agsagsagana da, iti panaka-send out ni Apostle Paul. Kasi kuna na diti Acts 13, now there were in the church that was at Antioch certain prophets and teachers, and Barnabas and Simeon that was called Niger, and Lucius of Cyrene, Manaen, which had been brought, etc. 2. As they ministered to the Lord and fasted, at fasting da payo, the Holy Ghost said, separate me Barnabas and Saul for the work whereunto I have called them. Ni Saul deto iso di nagbalin nga Apostle Paul. 3. And when they had fasted and prayed and laid their hands on them, they sent them away. So, anat ipakpakita na deto kada tayo kakabsat. Very crucial, dagiti tattao nga may send out nga agbalin nga preachers kan mangi kasabati imanghelyo. Kat makita tayo nga sakbay kadetoy na bunga nga panag-church plant ni Apostle Paul kakabsat. Anay narami digito men, agkarkararagda. At nga tapi makita tayo nga churches nga kasta kakabsat, nga digiti men kat umayda agkararag. At nga tapay men nga makapanunot nga, intay man di church, prayer tayo, ikararagan tayo man ni Pastor Proby, ni Pastor June, ni Pastor Dennis, ni Pastor Bear. Kakabsat, it seems nga we are very distracted nowadays. Distracted with social media, hantay mapanunutan, DJ, mission tayo. Ma-entertain tayo latan kakabsat. Di pa social media, pa nag-Facebook, entertain tayo latan. Kat di pa nag-entertain tayo, kasla na tayo palpalida ni Satanas, nga makaturog, kat maisugulan. Kat ni kakabsat, people are going to hell, there are many opportunities. You know, the churches today are very distracted. Di kita mo daduma, kaslakin ni Marta, distracted with the many needs. It seems nga ni Satanas kat talaga nga suutan na mutan dagiti Kristiyano. He creates many problem in their life. He creates oppressive. Dagiti oppressive nga problema, taglalauklat paggapuan na, karkaruba, kakabagyan, kandaduma. Datayumot kakabsat, nagbalintay latan nga, we are in the business of solving problem. Kaya't ni Satanas nga, DJ, di pagkabisyan tayo tapno awan time tayong agsolwiningan, antay pay awan pay rik nata yun nga, agibunong traksan, labas-labasan tayo latataon, awanan kakabsat, the church is very distracted. Dagiti mo daduman, very distracted, gaputa, tibiyag, very stressful, pinagbalin ni Satanasan nga, is stress latan ti tao, so nga, agsapsapol tayo ti pagre-relaxaan ng kakabsat, kat awan mo't kadakas na digijay, angam tiganas na, malibtawan tayo mo't ten kakabsat, jay main thing nga makuna. So nga, kitaan tayo kat adtuyak nga mangipalagip kada kayo nga kas pastor, kat you know, God has something greater for us. So nga, hantay pa distract ka, dagito nga bambanag kakabsat, let's stay on track. Ngamti kayat ko nga sa uwan, ti pangrugyan na ngamin kakabsat, iso deti prayer. Nakurang tayo ngamin, iti pa nagtitipon nga karkararang, iso nga, ti challenge ko man kada kayo kakabsat, be a part of a group who are praying. Alaman kakabsat, be a part man, iti grupo, kasam prayer meeting kakabsat, di tayo kaya ti makipartner. Solo-solo tayo lata, basaan tayo latamat, ijayang kakabsat, kati kung naka-instruction, makipartner ka atap no, hala nga, agkarkararag, ag-fellowship kay nga dua iti pa nagkararag kunak nga road. Kakabsat, kat alagat kadagay nga daduma, siyempre, no, dumagapot trabaho, kamkamakaman niyo, alagat maawatan di digijay, kabsat nga. Kaya na nga sa let us be a part of a praying group. You know,
Agkarkararagak ita is istadyak dedikat kunak apo. Siguro kunak deti ti may saman nga organized nga kasla program kan activity ti church. We need to organize more praying teams. P-R-A-Y-N-G. Haan nga praying teams. P-R-E-Y. O, maawatan nyo't difference na deta. No naawatam kat agisam ka kasi agpaiso you are either a part of a praying team nga agkarkararag. Wano parte ka ti group chat dagiti agchichismis. A praying team nga agkarkararag stands in the gap. Amoy ito ubrayo, no karkararag kayo, bale da kayo iti kasla intercessor. Para ka DJ, you are interceding and lifting others for the sake of the lost to God. Nga kunam apo, deti nga napukaw nga karkararwa, mayasid kuma. You are interceding for them. You are standing in the gap. DJ ti ubranan jay praying team. Di pa ubranan jay praying team nga stand in the gap. DJ pastor nga usaron ti apo like me. Siyak nga pastoryo, ngagkas sa baga digitoy, kan digiti pastors preachers tayo, digiti ado nga necro, Bible study. You are praying in their behalf nga apo, tulungam ni pastor, tulungam DJ preacher mi nga napan nag-decrological, diyan napan nag-Bible study. Dapat partner tayo dyan. Partete ka DJ nga kwa, standing in the gap, lifting others, interceding for the lost, the church and those in the mission field. Agasam ka kapsat aya. DJ ti dapat pakaibilangam nga team. Di kita mo't praying team nga P-R-E-Y-I-N-G, kunakmanan nga digiti issue-oriented, jay praying team kat vision-oriented. Makita da ngamin jay vision isong agkararagda, digiti mo da duma issue lat makitkita da, isong agchichismis da. They are the ones who gossip, criticize, and tear others down. Gaputahamot nga jay vision ti makitkita da, digito, digit-kitan da gagabsat. Ang gas-gossip, ag-criticize, mang-perperdi, nga siguro awang nga tamot intention da nga mang-perdi, nga gapu ka DJ nga behavior kan manner da kakabsat, mang-perperdi da. Kat itata, ti saludsud cooking ka, yan na dito nga team ti ayan mo. At da ka ba iti prayer team? Are you praying with your pastor? For your pastor? Mga kapatid? Or are you a part of the praying team nga P-R-E-Y-I-N-G? Amuyo ka dagiti ka adwan nga churches, alagat sapay tahan nga agpaypayso ka datay deto. In some churches, adult praying team da nga P-R-E-Y-I-N-G. When adult chismosa jay, nagado nga group chat, sa balit group chat digite young ladies, sa balit group chat digite married ladies, sa balit pa iti group chat digite coordinators ti gossiper, sa balit pa iti kwamanan kakabsat digito, kasjay kakabsat, among tabagim itatano kasta ka, nga sikat ti para i-relay dagiti negatibo nga bambanag. Kat isudetat ubraan nyo kakabsat, samantalang da kami nga pastor, ag-pre-preach kam dito'y dita, da kayo hangkay mabiblesan, agmusmusiig kayo, at tigapuna, member kay kadeta, gossip team praying team di yun lang makitan kakabsat. Kita nyo man, dagiti churches nga, nagadot grupo-grupo tatigas gossiper, kada agchichismis, kada, patilad na pagsarit, amuyot mapasamak, agkapoy deta nga church, awang bunga na kakabsat, awang bunga, puro buong ti ulo, awang pulos bunga na. They are weak and they are fruitless. So nga, ti kasapulan ti church tayo, more praying teams. More praying teams. Tata, no apay deta, kuna ni Apostol Pablo, ipakita ka dagiti mga verses ti Bible. 2 Thessalonians 3:1, anak ko na. Finally, brethren, pray for us, that the word of the Lord may have free course and be glorified, even as it is with you. Pray for us. Colossians 3:1, withal praying also for us, that God would open unto us a door of utterance. At ikarkararag mi. Ngaglukat dagiti ridaw.
makitak nga napigsat kararag dagiti do mga prayer partners tayo dita HBBC at manutri daw nga luklukatan ti apon. O dagayumot nga chis-chismis awam makunayod taata na nga rod tamalag chis-chismis ti ubram ngam karkararag kaagat po nagsaya aton answered prayer may saak nga mangitagtag ay kan Pastor Proby ti kararag so nga dagiti open dora pagpipritsan na ket permi nga managragsakan ti riknak when may saka dagito iti ayan ti riknam itagakabsat nawatan yo oo Romans 10:1 anak ko na brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. When ngan nga ni umay ti apon, digiti didigrag at kasla, mangipapasimudaag kakabsat nga, hantay lang akong kunang ni bagyo manen, genggened manen, laylayos manen, kada tidal wave banditan, kas Kristiyano ket ti alarm na kada tay DJ ket haan nga detay panag-evacuate lang kada panangisalakan panangikalakag ti bukod na nga bagi no di ket ti masimudaag na ket alaapo ngan ngani ka siguro umayen so nga apura ammit ag soul winning apura ammit ti agkwa agerag pati karkararo kung kunatay kumakakabsat awan ko time tay agbakslide awan ko time tay nga detay pa defeat kada giti bambanag ti lubong. 2 Timothy chapter 2, 1 and 2, anak ko na, I exhort therefore that first of all, supplications, prayers, intercessions, di ko nakita di ba? And giving of thanks be made for all men, for kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty, kakabsat. So nga, alaman, mang-organize tayo man ti ado nga praying teams tayo kakabsat. Hanga deti agchichismis ti ubrayo, no di ket agkarkararag kakabsat. Alaman, kitakman, mang-organize tayo man, ibagaklat kada kayon, kasla ko man, into no Sunday afternoon, ayan, agkwata ije, aggimong ta ije bintar, dakay nga taga bintar, taga sarat, ingkay mamutag kararag je la presidensya. Kung ayo apo, bendisyonam ni pastor, nag-preach, mang-organize kada kami, bendisyonam dagiti bisbisita. De taman ting kay ubraan. Kakabsat, ingkay ag-prayer time sa jay, sakay tuman mapanagawisan. Amen ba? Kas jay kakabsat ti ubraan tayo, praying team. Anyo kung kunaan nga kaslang hante kasapulan ti agkararag ta, no dumapampanunutog kat kasla, marik na tayo kat hanti masabol ti agpray ta very victorious mo latagang kanayo. No, i-attribute ko kakabsat nga digiti balaygi ti papapanat resulta laeng dayjay. Digidihan na makitkita nga ubraan tayo nga isut mangted ti resulta. Ano dijay? Prayer. Prayer are the unseen activities we are doing that produce all of these results and victories that we are experiencing now. Do you know that? Apay. Kasi example, kuna ni Jesus Christ kuta, agkararag ka tinalimod, kuna na di closet mo, bendisyonan na kanto, iti sangwanan ti adu nga tao. Kaya na nga sawan, DJ blessing mo, kan rangay mo, ti sangwanan ti adu nga tao, bunga di handa makitkita nga inubram ti private, iso di pa nagkarkararag. Iso nga, anyo kung kunaan nga, kaya gayam ni Pastor Provinal, no kakabsat. Uri DJ man saririt kung agpreach no addaman bilang, bablesan dagiti tao, these are very fruitful, kakabsat, kaya't ko nga ibaga kada kayo amin, uray siyak mas daawak ti sarili, kaya no kasano nga mo ubrak di gitoy. Nudi, resulta amin di gitoy, di gidihan na makitkita nga activities nga ubraan tayo, iso di pa nangikarkararag. Iso nga, kakabsat, kidawag kandawatek, ti agtultuloy nga pa nangikarkararag. Ulitek manan, hantay ko mga paset ka DJ, PREY, ata, usaran nat ngiwat na nga mangdadael, destroy and devour. Paset tay dapat ka DJ, praying team, PRAYING, anat obraan na, usaran na ngiwat na nga, help, tumulong, heal, adot maagasan, ken mangted itinamnama. So nga, kakabsat, will you be a part of the praying team of HBBC? Takay tabakara, kakabsat, masapol, at damay sa ditang ako na, okay kakabsat, ikararag tayo man ni pastor. Amen? Kas jay, di talawag, kas jay met, kakabsat,
organize nyo mo't deta praying team yun ta, deta klaberya, da ni Pastor Dennis amok nga, ni Pastor Dennis agad pampanunutan na tang, asano nga tati pa nang organize ko, praying team men, amen? O kastamot kan Pastor Beren, dita pasukin ang talaga kakabsat. So nga, amin tayo, ala, dituyak nga aglipas kakabsat, may salang nga punto ti imbagak kada kayo, ngam daytoy iti pagbalinan tayo, nga may sa nga focus tayo itatan. Kaputate ko nakitayan, church planting, aduti ubraan tayo nga panagiragpat ti karkararwa, anat mabalinte nga ramidan. Nakita tayo, kakabsat, let us pray like lives depend on it. Kastamot kada kay dita Hawaii. Amen? Halaan nga more time of bonding, more time of fellowship, more time of coffee, kakabsat, more time of praying together kumamot ti aramidon tayo. Amen? Oo. So, well, I leave that to you all. Nagadu tayo. Nung organize tayo at bagbagi tayo, kakabsat nga cluster of prayers, I tell you what, wow, nagadu ti resultanan to. Dayta ngayon tayo pa nagkarkararag. Amen? Oo. So, digitimot pampamilya tayo. Datay nga tatatang. Urnos tayo mo, digiti pamilya tayo, kakabsat. Digiti anak hante nga dete pabayaan latan nga awan pulos pakialam dat ministry, awan pakialam da iti pastor, awan pakialam da kadagiti aramiden tayo. Kitan nyo man iso dano agan announce kitan nyo man no anat reaction dano dete. Kakabsat, praise God. Napanak nag-preach ti kasto medyo sa iman nyo man no anat reaction na no susugel no mulmulang lang no ano ubraan na kakabsat. Kitan nyo man, because no awan puso na kadigiti ibagbaga kakabsat, dapat da kayo nga parents, agbalaw kayo. Awan serbit biyag nga pagbasbasa nyo ida kada amin, no awan tumat iti puso da para ti apo kanti ministry. Deta nga ititid yung nga blessing nga panagadaldagan da duma pa. Isunto mangyadayo ti bibiyag da. Kakabsat, iso nga, let us make sure that our children are with us in praying. Praying that God will bless. So, kararag mo man anak ko, kastoy. Amo yung tipong pumayan ni Ma'am Kay as I close. Digiti anak mi kakabsat. Inyaramidan na ida, ingkatangan na idat notebook. When, sa gagaysada, kat prayer diary dayjay. So yung tatano, ag prayer kam no katirabi, kasla ko matisakbay kam maturog. Ngayon, di kita prayer notebook yung kunami. Apandano ko alam, dito prayer notebook dan. Tapos, alagat, niki yung tikarigatan, nagbasa pelat, isong nabasahan na, pray Lord for Pastor Dennis. Kung na naman, tunukan ni naning, kung pormi mo tikarag, digijay na isurat. Kas jay man ti pumayan tayo kakabsat. Alam ko, ibaga nga perfect kam nga pamilya nga, agis strive kami by the grace of God, nga mairuwan mi mo, digiti anak mit kas jay. So nga, alaman, igatangan nyo mamut, digitan anak tayo. Di kita ububing prayer dahil isurat siya ni Pastor Proby, Pastor Dennis, Pastor Bel, Pastor June, kanda giti missions tayo, outreaches tayo, ta ikararag damot kakabsat, irwam tayo idang akasjay. Amen? Let's make HBBC a praying church. P-R-A-Y. Amen, absat? Ulitin, let's make HBBC a praying church. And with that, God will bless our ministries, our families, and our lives. Amen, kapsat? Okay, kararag tayo nga ro. Thank you so much. Lord, I hope that we were all moved by this message of God. Kat sapay kumat, agawid kami, agbaling kami nga praying churches, O Lord. Kwamti gloria kan dayaw, kat agyamang kam unay kan ka, madaydayaw ka apo Diyos. In Jesus' name we pray. Amen and amen. God bless you, kakapsat. Amen. To God be the glory.